Hai rimchaksoa sakantikon, violence, attack aro economic crisis ong·anide Pakistanosa ong·engachim, indiba Chinara maina bisongni public-rangna ma·siatjana gita dake kattarangko, Pakistano crisis ong·anirangko, violence aro protest ka·anirangko maina Chinasa an·tangni public-rangna donona, hiding ka·na joton ka·engaha. Na·song article-koba niken, China start ka·ataha censorship-ko, jedakode Pakistano crisis ong·arangko online Chinani manderang discuss ka·na, share ka·grikna man·jachina gita dake. Aro mingsa question-ba gnang, reasonable question. Pakistanosa crisis ong·enga, violence ong·enga, attack-rang ong·enga, indide Chinara uchi mainasa bisong donoskaengjok ine nangode reason donga. Maina donojawa Chinara? Mainanoba China Pakistano nangana batpile tangka invest ka·e donengaha. Over the years, Pakistanni ning·o Chinani tangka namen bang·e billions, billions tangkarang nape dongengaha. Re·anggipa bilsi 2022-niko niata ong·on 62, sorry, 65 billions-rang China Pakistano invest ka·e donengaha. Una skang invest ka·gipaba dongenggen aro una ja·man invest ka·giparangba dongkuenga aro Pakistanni total foreign debt-rangoni 30 percent-rangni gitade Chinani tangkararikon man·gen. Da·o chanchie niaibo, indide Chinani tangka Pakistano baitarang nape dongengaha. Aro da·o Pakistanni ning·o instability ong·anirangko, country stable ong·jaengaha, internal issue, internal problem namen bang·roroengaha. To iako nikede chong·motan obviously mo, Chinani public-rangba Chinani foreign policy-ko objection ka·nade sokbatelaigen. Na·song maina andake dake over the years indakpile tangkarangko maina invest ka·aha, ge·sa country instability ong·e dongenggipako nike, aro indakpile crisis-rang ong·on ia tangkako maina na·a invest ka·na, na·song invest ka·na nangaha inenggipakode public-de sing·anikode dakaigen, pressure-de on·aigen. Mainanoba sorkar tangka on·on, je country-naba invest ka·on, jeo invest ka·on, sorkar an·tang tangka tarie on·enga ong·ja. Main-de sorkarrangni income sources-ko niata ong·ode uan public-rangoniko tax katiesa. Mane an·chingoniko tax ra·esa bisongba income generate ka·enga inemung chanchibo. Tadi ua tangkako da·o na·a indinari kamna jakkalgija country-ko develop ka·na gita dake ba gipin jechiba na·a invest ka·bo uni namgniko nikgrikgija indinari na·a invest ka·ata ong·a ong·ode na·a objection-de ka·na sokangtelaigen sorkar ong·oba, mainanoba sorkarkoba public-sa tariajokna. To uni a·selo China Pakistano 100 billions baterangba tangkarangko da·o napate donengaha. Una agre uchi dongkuenga geopolitical time-ko invest ka·aha. Una agre Pakistanna support ka·tingna rikeming Indiamingde almost dusmonin ong·aijok da·o China aro uni a·selon da·o censorship-rangko start ka·ataha. Ia chu·gimikrangko censorship-ra maia, iarangkoba an·ching name dake talanggen. But una skang da·alde na·songa question mingsa sing·atenga. Da·alde ia option mesokgiparangoni badia space agencies-ara ia Aeolus minggipa satellite-ko develop ka·achim ba tariachim? Ia satellite da·o news-rango koborango chapa ka·anikoba na·song mikkangchi aro bate knakugen. Mainanoba ia satellite-ra da·o a·aona ga·konbana bang·jaengaha. Da·alde uni a·selo da·o ia option mesokgiparangoni badia space agency ia satellite-kora taria? Na·song comment section-o comment ka·e aganatbo aro man·jaoba anga na·songna video-ni bon·angachibra answer-kode on·atelaigen. Da·o ia censorship inon, ia censorship-ra maia ine nangode nibo. Da·o rorode online-ni chasong, TV-ba ong·bo, mobile-oba ong·bo, online jerangkon an·ching nienga. Da·ode ua andake dakgiparangko sorkarni skani agrede telecast ka·na gita dake man·jawa. Iakon agangen censorship ineming, jekai da·o Pakistanni ning·o nibo Imran Khan-ko internal da·o Imran Khan-ni party-ko almost da·o crackdown ka·na inen Pakistanode, Pakistanni army-rang, Pakistan sorkarrang challenge ka·manchaengaha, target ka·engaha. Indiba da·ode Pakistano crisis ong·aniko Imran Khan-ko mai dakenga dakjaenga, Pakistanni ning·o internal issue-rang mai ong·enga, economic stable dongama dongjama, ua chu·gimikrangkon, ua kobor batrarangkon China-ni manderang da·ode update ra·na gita dake man·jawaha, online social media telecast ka·anirangkon da·o censorship ka·ataha. Manede, China-ni government ian dake dakgiparangkosan news-rangkoba mesokna nanggen ine nangode, TV-rangoba uan dake dakgiparangkosan, online-na search ka·oba uan dake dakgiparangkosan nikna man·aigen, otherwise gipinrangkode nikna man·jawaha. But maina ine nangode, da·sio agan man·aha gita daken, China-oba panic ong·aigen, China-ni public-rangba chong·motan sorkarko sing·na gita dake re·angaigen, violence ka·na skaigen, protest-rang a·bachengaigen China-oba. Da·ode uni a·selosa ia gimikrangonikode an·chingde donue donsraona mainajok inerang bisong donuna gita dake censorship-ko start ka·ataha. Okay, da·o iade ong·jok China-ni update. Uni ja·mano da·o Pakistano da·o currently mai ong·enga ua situation-rangko da·o on·tisa an·ching talangna. Skanggipao na·songna anga Fawad Chaudhary-ko mesokatna. Fawad Chaudhary-ra sawa ine ong·ode re·anggipa February jarango Jammu Kashmir-ni ian Pulwama district-o attack ka·atachimba, jeon an·chingni Indian Army-rang bang·kalen siangaha. Da·ode ia attack ka·ataniko bisongni parliament-o chadengeming ia Fawad Chaudhary-an chinga India-ko attack ka·a nangeming ine agan manchagipa ia mandeanchim. Da·ode ia mandeara arrest ka·gen bikoba, da·ode arrest ka·na keneming bia court-ni ning·on adita anterang ong·aha ong·katgija dongani. Mija sal mangmango bia court-oni ong·kateming gario gadoe re·angna am·on bini mikkangon Pakistan-ni security agency-rangko nikdikaiaha. Da·ode bisongko nikdike, da·orangsa arrest ka·na keneming biade mai dakjokna gari do·gakon engdrakemna ja·mano da·orangsa court-ona katangaha. Da·ode ian dake obosta ong·engaha da·o Pakistano, Pakistanode Imran Khan mangmangkosan target ka·egija, Imran Khan-ni party-kon, Imran Khan-ni party-o jegitaba member-rang donga, ua gimikrangkon da·o target ka·eming rim·na am·tokengaha. Imran Khan-ko niata ong·ode bikode rim·jokanchim. Indiba uchi Supreme Court-ni ong·eming biko rim·aniara court nokoniko re·ange rim·ani a·selo illegal ong·aha ineming aganatani a·selo indirike declare ka·atani a·selosan da·o agatio ong·eming dongenga. Indiba chance gnang da·o batai. Pakistano ge·sa niam dongkuenga, rule dongkuenga, Under Army Act ineming agana, Official Secret Act ineming agana. Da·ode ia niamrango pangchakeming aro dal·a case-rangko Imran Khan-ni kosako gateming Imran Khan-ko haita chasongna ong·katna man·jana gita dake jail-on chipe donaniba chance gnang. Aro an·ching nikenga Pakistanode Imran Khan-ko jen somoioba arrest ka·a, unon Imran Khan-ni supporter-rang sorokrango ong·kateming dal·e rally-rang ka·gen, protest-rang ka·gen dake violence ka·simenga. Da·ode uko control ka·na gita dake, uko counter ka·na gita dakeba da·ode army-rang dingtang strategy-ko jakkalskaengaha. Pakistano da·ode army-rang an·tangtangni public-rangna re·roroe agan skiprakna a·bachengatengaha. Bisongni slogan-rangko poster biap biaprango iano ge·sa ong·ode uachi ge·sa dake main main point-rango poster-rang tapeming army country ge·sana maikai gamchata aro country ge·sao army dongjaode mai ong·gen aro army-kora indirike politician party-rang chonnikna man·ama man·ja ua chu·gimikrangko public-rangna explanation-rangko ka·e ka·eming da·ode poster-rangko chapa ka·na a·bachengatengaha. Agan skiprakanichi da·o pro Imran Khan ong·ja, pro army tarina a·bachengatengaha. Una agre da·o recently Imran Khan-ko arrest ka·oba Supreme Court-ni ong·esa biko illegal ine aganeming watachim. Da·ode uni a·selo mikkangchi biko rim·na nangoba, da·ote Supreme Court-nin indakerang biko watna nanga ong·ode, ba wataigenkon ingipao, ia Supreme Court-ni justice-rangkoba pressure on·engaha, domkirang on·engaha, kenatengaha. Una agre bang·a member of parliament-rangan una agre dingtang individual manderangba ia Chief Justice Imran Khan-ko maina watna nanga ineming na·ade resign ka·on namsrangaijok inerangba aganengaha. Una agre Pakistan-ni Parliament of Member-rangan Imran Khan-kode direct phasi on·on namaijok inerangba agansrangengaha. Da·ode nibo Pakistan-ni ning·o iarangko na·songna explain ka·aton na·song ma·sichakaibo internal political line-oba aro sorkarni gitaba baitanan da·o internal gorbor ong·e dongengaha, golmal gondogol ong·e dongengaha. On·tisa mintisa da·o public-ni support-ko man·esan Imran Khan-ra dongkuengachim da·ode urangkoba bon·atna nengipao da·o public-rangkoba pro army tarina gita dake ia indake dakgipa strategy-ko jakkalba·skaengaha. Mane almost da·o Pakistano Imran Khan-de dongnan man·jawaha, crackdown ka·telaignok. Indiba da·o bate Imran Khan-de agankuenga na·song knachaknambe, angna support ka·giparang ong·katbo, da·orangsa protest ka·bo inerang aganenga, but jekai army-rangni proper planning ka·eming strategy-ko da·o launch ka·na amengaha uko nikatede haita public-ni support-koba da·o skango jekai man·a indakerang Imran Khan man·taijawaha. Da·o Pakistano indake internal issue, internal problem ong·anirangko nike China an·tangba chanchiade chanchi man·engaha je geopolitical blunder-rangde ka·manjahakonba ine. Indiba da·o China-ra mai dakkugen, tangkarangkode invest ka·manaha. Je plan-kon China ka·achim, China, Pakistan melieming India-ko down ka·gen, India-ko defeat ka·gen ineming. First-de Pakistan-na tangka invest ka·gen, Pakistan-ko economically strong tarigen, ambino India-ko defeat ka·na gita dake. Aro Pakistan strong ong·ahaode India-kode aramse defeat ka·na man·ainok, aro je tangkakon an·ching invest ka·achim Pakistano, uni double interest-o tangkakoba man·pilgnok. Indake chanchigipa, chanchigramaiaha, reality-onade convert ong·jaha, reality-ode indirike ong·na man·jaha. Una agre da·o Pakistano indirike internal issue ong·anirangko, problem ong·anirangko nikede na·song surprise ong·nabe. Ambino antisa antignirangni ja·manan Pakistano political violence ong·anirangko an·ching bang·e newsrango knasogen ne. Na·song nie dongaibo. Jeba ong·bo da·ode an·ching joljol questionni answerko niangainajok. Indiba questionan ong·achim da·o ia option nikenggiparangoni badia space agencies ia Aeolus minggipa satelliteko tariachim ine nangode option D is the right answer. Chong·motan European Space Agency tariachim aro iara da·ororo koboro bang·en sokbagen, na·song knasona man·gen. Mainanoba ia satellite da·o a·aona ga·akonba pil·engaha. Da·o a·ani badia areao ga·aken ukode ma·sija, gipin space agencyrangni aganani gitade je areaon ga·aken ua areao haita manderang sianiba chance gnang inerangba agansoenga, dereke kensoanikoba notice on·enga. Indiba European Space Agencyni uiatani gitade kenna nangjana, maming jajrengani dongja inerang bisongde aganenga. Ba jeba ong·bo ripengrang, da·alni videode ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.